Town
E la le lalo papa to. Mo no fatu lo. Mo sa wole taf Failagi o. Awai ele faingo fiel tato vata puia mo le tapa ausili le langi. O te fatu lo foi fata lo fatu malo le tapa inga. Wa mo fai ona awai mai tato sao ninga fata inga le nea fiafi. Pa ia fata le lei o fainga lo nga to fiele atua I sunga I fafenga o tau faltua ele ngata I New Zealand nei ia ai whape foi so au ona mai Samoa whatalo whatu mālola malanga mamau mai pa ia foi whale atunu I tupu mtamali o tula toa ma karu polu whaila unga ma karu polu o tofinga e mes foi opa ia ia inga fasino ia ilu tātou tina tātou poto mai whamawai e wale suo ma le toa le tamfas pau fasina fia foi le toi tau whanua malo ma le toa tau whitalenga lau pā le tangata fōu ma upu ia te oe whaltolu ia whape foi le e fio aso mua mtama. Sa tu ma le fonga le ala taua, ma le lua tu la fala. Ia ma le mamalu le falton. Ma lole, so I fomnuia. O pa ia foi uoma au me mai, a pelo tanto e kalisia. E me se samo o pot fantano fantu le swafa man ma lole tanto li o Yesu. E o mea se o tātou whaile tāpo inga I le atua, I le nei fiafi. O le tangata e pei o le mutia o na aso, e pei o le funga o le vao. Whapea o na funga mai o ia, wa aangi mai ele matangi o na le aile o ia. A o le alofa o le atua mai le vavau lea. E o lava I le whapavau. Ia tātou tutana. Le atua se siri e se, mātou te langona whātasi le fia e o mai le neia fiafi e se. Tau tau lau suafa, wa o mātou tonu I lo alofa e whamaonu. E tu maua e o le whamavau. Aolo mana fo I mawhai ei me uma, I liwina o le ata o le ote whai matai ao o le oli oli. A o le pongi saa o le whano noa e whai mamana malama. O le fia I lau fio ma lau whao tanga. O mātou wāla au se I elofa. Whaali mai mo I mātou e ala I le nei. Sauninga o mātou whai. E ala I le pai mai o lau lavanga. Ia mawailo mātou mawhanwhana. A vea foi lo mātou whalongo I mori mau. Mau a fionga fola e tupu ai lo mātou whātua tua. Mātou te fie o foi nā tuaile nei lotu whale aina. E whai ma vi inga o lo swafa. E ala ia Yesu lo mātou te tāra. Amen. O le vi inga o le tua e lua tātou te peseai. Lua le vi inga o le tua.
pa ia le tua la sauno ia sunga ile o soni afata. Sunga ile o ia afata mafutanga. Ole, whaitawina la whianga pai o tātou atu. Mai whenga inga tuai, o mamaile lau tusa salamu ala na tāu pa salau maritolu. Lau whaitawina mai wheu pa sifulu mali lima, whangata mai wheu pa sifulu mali walu. Tuse lau salamu ala na tāu pa salau maritolu, whaitawina mai wheu pa sifulu mali lima, whangata mai wheu pa sifulu mali walu. Whafonga ia, whetalai mai le tuana na whaitawina ala na whianga pa ia. O le tangata, e peo mutia o na aso, e peo le funga o le vau. Wha peo na funga mai o ia, o wa aangi mai ai matangi o na le ai le o ia. O le toi lo foi o ia i le mea sa iai. Au le alofo o le alii, mai le vavau lava lea. E o i le whawawau ie mātatau ia te ia. O le nā mea tonu foi o i le whanau ala tau whanau, ie tausi lana whenga inga. O e mana tua foi ana poloa inga i whai ai. Mai le whenga inga fau. O mo mai lea, e tusi mo mua pe teru, a lona matau pu mo mua. O te whaitawina fo i mai wheu poe tolu, e whangata mai le wheu poe iwa. Tusi mo mua pe teru, a lona matau pu mo mua, whaitau mai wheu poe tolu, whangata mai le wheu poe iwa. Ia whawhitaia le atua, le tamau le tātou ali o Iesu Keriso. O le na whanau whawine tātou ona o le alofa tele. Ina iei uri whamoe me uola, le toetu mai o Iesu Keriso na iei uoti. Iei ui le tofi e le pala, i le aise leanga o iai. I le mamai lava, o lo teu le langi mo outou. O e o leo ina le mana o le atua, i le whātua atua, i le ui le whaoratanga o saunia. E whaalia mai i ona po e ngata ai. O lea ua outou le oli ai, i ui lava ona whanoa noa o outou ina yaso nei. I tofa tofonga ese ese. O le tofa foi o lo outou whātua atua, e sili o nā ngā i le auro e whaumatia. I ui lava ina tofa tofoina i le afi, e avea ma mea i uai i le viinga. Mana mamalu, mana manuia pe a whaalia mai a Iesu Keriso. Tau te leilo atu o ia, au alo lofa i a te ia. E le o wa ai atu nei fo i a te ia. Au lo whatua tua i a te ia, tau te oli ai ma le fia e le matalatala ina. E sili ese lawa. E mago fo i le iunga lo o tau whatua tua, o le whaaloina lea o tau anganga. Tau na ia wha malama mai nā tili, ma wha matalo loto ina pele nganga o le tua, upua tātou whaitau, ma whalongo ai nea fiafi. Mai atu maua tu koi pei a te ia lona lava veinga, nei au i whawavau lava. Amen. Pese u saunia tanto au whai pese mai Holy Cross.
sisira I polkalan. Ia tele hatato mol mau. Ia whaelonga fo sa inga whamanueina e le atua. Ia le to tele. Ia e talo atu lava. Ia alo whaile. Whasolo mai le ngata I le angai mai luma. Ia le le ia le whawhaingo fie ngā solo mai o tātou moli mau. So ni ai. Ia whetau I molo tātou malos. Ia wae le a whaina o tau nea te labo. E wana New Zealand au mātou vahanga le mai Samoa. Ia le o toi lawan malos I no fumia le malulu. Ia ai tātou moli mau mol fia. Ia whaia malanga whaafitai lumo le tua. So I fua o tina. Ana me alofa mo I tātou. Tuna tuai leo noa mo tātou moli mau peona I whaasolonga. Man whaaloalo. Ni kai me mo na moli atuai de fa tai tele sunga tai ta mo le ava no au to ina mai le ngata ilea sunga le fa to ina ia losina tai mo le no sunga I sui sunga fa fengainga le ngata fo ilea ia sui sunga le wa mo le ava no le tai mi ai ala lo tulai ono le fate ia foti tila tino wo mai ia ole mo bua ia wa o tam tua toi allo matua le ia le lawa e ia ole e to mai tai ro te sau tau tala fa seu ele moli a toi le fa tai tele ele le lava le tau tino atu le suafa le tangata ia na kupunga mai ile lumkua lea ia o siu fonga lea o tu sauta lea wala na whanau lea ia ai a wea nei taimi e sili o na whakupu atu ni moli mau lea ngā leo te whalongolongo tu le taitai ia e le ia ka ko wale vang whali ariwa I ngei ia ke arofa o sunga whewhenga ngai o mai Samoa ia ai Sika mai moli mau pupu a le mafukanga ma lumokua lea kalungu kaungu ma New Zealand ngai. Lumokua lea ngā au maia o New Zealand. Mali mai kai lea. Ma kaungu ma lea wheiwa se lau I walima. Ia whaile ma ngongofo I ngei. Ia o le lumokua lea o ke aru ki whainga luenga. A oi e kaungu mai a langkam makua lea lai whamuri mai Samoa. So skai mio ke whainga luenga ke manga wa mai. Ma mau la wala wa kai miu ma kai miu. La wala whainga luenga. Fa ma mai lu mo kuan. Ta ke u ke lua ko su e la wala whainga luenga he mai sau I le ngau whali le. O ingango uloa yo. Le ai e mongiro le alofo lo mo kua le ia. Ka huilanga mongiro o lofo lang kamale. Ia a ngei la kai. E siringu whakuku. Aole a whai aku suma kou pese lai kiki rea. Ea walo whainga malanga le lomtua lea. Ia ai whafunga mai a sei a kongo I whafunga e la u lima kou whai pese a kongo kau a ngā wai a u le leo leo re e kaimingi. Ia usuka kou pese. Ua o vivi ma whapesa Yesu I laua.
Ia, ma le taimi nei o te toi whaasila atu, o le whanau lea a le uru matua lea. Ia fua mai le matua lea. Ia ai ua ai uhoi I le mātou whawhiwhianga. Whaftai tele mo le awanoa. Mai, wai tātou. Ia e mua na whatalo whātu lau sunga le taita. Le ngata fo I lea o au whainga ruenga pa I a lea tua. Ua au na nea fiafi. Ia mai o le longa tolu nei o le whanau. Le anga o leo sa tua tu lea wanoa I lea li ile longa lua. Ia a lea ua po tuai mai po. Ia a o au lea longa tolu ia le whanau. Ia o lau whanau fo I lea tau te silisila mai ai. Ia masia o a inga lea. Whaife au lea. Ia o le o whaatui. Le tama ia o tana. O Tusa Joe, ia malona whaletua, o Lantausi o Mai, o Christina, o Jojo, o Kalu. Ia o tō whatu lea tautala, no whaalo alu lava. Ia ma wili mamalai, ia ele o awai mai. Ia manisi o le vaenga o le whanau lo I Australia, o na wale mwhai o na au mai ni fa moe ia o lo ia lava o lato loto ni yasu ia ai o le a fai e to mai tai le o tana le moni mau ia ona mato so atu le ai fai muli se mato tala ia on fa o mai foi lo mato moni mau o te moa I wha atu lou I wha ata whaal man pa I o le atua. I le susu o le tai le saunginga. Tai ngangi le awhainga luenga pa I o le atua. Wha atu lou I malu mawalunga. Tupu mai pale o polu tō fia. Pale tua matausi. Tai ngangi sa moa o poto I le le afi. A inga wo mai masan tai ngangi o Paolo mangafa tau tupu ai le ainga ne ia sa moa manlalang talofa lava o te manatu o lea o mai o no utu le salefu ma ua sala fo I utu o atu wao malo o te solituina hailo o to paia man mamalo mawalunga o le nei afi tautala I le ava man whalo alo e te tawai e whai ei iau masui o tana o tō whatu o le lona tolo whana o tai tusa Failagi o a dona merana a whanu tō rua o tō ngangi o Tusa Joe Mariner ma tui fiso William Mariner
o se moli mau i mātou mawhatanga ma le tina. Sa o whanau sa moa sa si ma sa paia o i lene tina. Sa o tupu maola mo vai o se tina loto alofa e loto maulalo e anga malu e le o se tina hinga o ia ai o se tina e tau sa afia matumu i le alofa o me fai lea o le taimi e wala au wai e lona matai e alo fa pe ona ia fai alona loto alofa manani sa o singa alofa ia mato o whanau o le te lele o lona alofa e fai loa le tele o tangata e tupu mai ata ia o le au fai e se lau iwa se kutasi tangata e whanau mai tina whaftai le atua o wala au mai a fai rangi ai ua i loa le te leo lona alofa i alofa ngia le atua mātou whanau ia mātou tutu mau i winga o mātou tina alofa anga o si o to lua o si a whanau o lo whatani mei Australia o le o mai ona ua whaintale ala alofa anga o nai o tuangangi a hinga whaapel whanau ma puatu ia o le tina i le aawanga lei o tata mutai langi ia maua sa no fuanga mau no fuali e whaavau ta tala mai mai mātou ia manui ala malanga toi whailoa i se aso o mua to whaheina o le tina whaatai tele mea ia o au foi ele umisi tala pau ale tala o te whaafitai le atua ona le tinana whanau wao awana le songo le tinalea o te le tupu te le ola lea o te whaafitai ai le atua ona o mea na ia whaia wa mahafua ai ona o bula ni lalai e mai le tinalea ia o sa umoni maulea ai la usu sa upe se whaafitai le atua ona o le tinana o whanau mai ai whaafitai i le atua le na tātou tupu ina wala no whafua ia te tātou mane ia pepese ia pepese alo lava manuia tatou mafutanga whaafitai o le avanoa.
Ya, mua ngau whakurou pau le mat. Maru pa ia o le akua. Whakurou foi le. Sua le sunga le kai kai. Kako sao nginga mal kako kapua inga nge fiaf. Ya o ke whakurou foi. A wao ka whai. Sunga ia wao. Ya, o lou ngoa. O se wau, tu matala, tu pai. O lea ua, o re kai me le mako mo le mau, o le longo wharinge o le whanga o le lo makua lea. Se whai asinga mo le mau le kiki, le mako mafukanga ma le kinga lea. E pea o le kala i le anga, i le kala whasa mua foi, le makua mua e upo opo i lang koroai. Mai le vai kai mingo soifua mai ai. Ao soifua le fai fe au le mako ngu. E ngoi asa sai. Ngā vai kau. Wha solo mai ia kau. Ke lole nalkai mai le. Sungai le. Ia whafkai. Ole ki ngā lea. O ke manga kua asoi. E le kai misi ki ngā le mal maka mā. I ko ngā i fo ia sa whi au. Whai kongo whale o whawhia ngainga. Ia sa o ma. O le amior ki ngā lea. Ai loa mako ki ngā ua le. Ai se mea whai se ngā i o le lako ngā. O ngā saulo le whai mai a kia. Soli. O le ale kongo o e le se mai ngā i o le ko ngā i kaya. Wa ai pe yese peng sing yo le mori. Awai kai minga o lai o la sa mori peng singi mori ku. Wa ai po yese peng sing yo le mori. Ai o mai e o mous. Le ngofo mai o uso lai ke. O sa ili mai se mea. Awali nga yo le mako nga i le sa. O le winga ora ukala. O se ki ngā lofai le moi. Po le ale lewa le po alu le mako whaiva le vai. Awai le ai ase si o le mako umal mako i kuma aloisi umu e ngake maua lo whaiva le vai. Mea le lama. Lama ula la makunga. Upu mongi a. O lo whaiva ngai le vai. O le lo makua lea. E pe ngō whai aku e le moe le lewa le pō. E ngofo ama le mori ku. E ae mai se mako whaiva. O la e sau whai le uro le kai ngamu. Ao soifua le mako ka maa. Awa umanga whaavevela le ski poki lau mori. Ma se whalai pankeke. E whaakari a koe le mako whaiva. O le kai mea lea e langa, ele whaapusa le loma kua lea. A whaia e mele mako whaiva po le kāre koru po le whaare wawea. Ke longa e lo fo, ilo whaakai kena muri a kia o iau whaiva asoi. Wa kasi lea o ke longa le foi fia ai le kunga ma le ula i ngaso. Eo e. O le kai mia le ngā e ala le lo makua le lunga langa lo le whaapusa. E ki ngā le mako vai o le fkoa mako wa e mai le vai. Ai whai al whaapusa. A kangola le ki ngā le e lala mo le kunga. Se pe ia la ki ai le pusi. E ia la kari lau sua le pusi. Se kulou wale pau le mat. O nga whai walo filima ia. A kango foi lai whawhai ai le ula. O le makua i mangongi o le whainga o le whai ai ula.
o le o langa whawhailele kanga, whawhailele whangau. O le o langa ngake a maia mamo moli mai I langa whangau le awa onga. O le awa onga o le whai o le whakuainga. O le awa onga inga ia I loa e langa whangau, langa ngā luenga lai whai. Ia wange I ola whakae runga fo lele lang whangau, I ola whalolo. O se ki ngā fo ia kango e la langa mele o le ia konga. So se koe ngā mea. O ke le loa se ki ngā konga le marunge pe mo le o lima le mokuare. O longa whai walo filima. Le awa ai ma o ai ma ko unge I whangau. O ngā whai walo filima e apuki puki ai langa whangau. Inga ia kupu maola. Wai le ola, ma le lima ola o loma kua le po se o mako kinga. Le ango ka ngaka ngaku kupu mai loma kua le. Le ko akele o ka ngaka. O ia ilo ai lea lofa o lea kua. I langa fua I ki ngā lea marika maa. O ola anga whangau. O whangau anga whangau. O le lumanga I lea ma o le manguia lea sala whaia. Ma apuki puki. Ia, nge wha o mis wha makalanga ma ia ai. O le mori maunga ala pupu o ki ngā lea. Whawhakai whailangi. Whawhakai lo walofa. Lea ua kupu maola e ngā kupunga mai aki oi. Ia whawhakai keli. Aluia I le ngu langi o lo whakari mai lo kako makai. Ka penga se ngofuanga mo mākou o lau whangau. Mea uma ia ua silsila le akua ia ngā luenga mo I mākou whawhakai keli. Whawhakai keli o leo mākou sapi ma mākou ai falseu o ngā luenga lei. Ia manguia lau whai ngā malanga. O lau whangau. Ia, o lau whangau leko, sisila mai, ese ia le ki ngāle ma ke mafuka ngei. Mari kaimi ngei. Ioi, a o puku sao. A wake longa ngā whai ngofo mai ngā isi le fui whapea. Ia, o le longo se furu lea. Iai. Ya ngā o mea kaukari ei whake e whangoa. Ia o sio ko rua le make mafuka ngei. Ia o le alo a ngapu. Isa a ngapu. Ia a o siau whangau makukua le o ko sila mai e. Ia o le alo o ale. Ale kwa mua. Siau whangau makukua le o ko sila mai ai. Apa ula. Ia leo makai aku la so I le mele o ke makai ai si o mako ainga I whale ula ainga o si o mako ki ngā whawhakai ka mao si o mako ainga I whale ula ia ua mako sapi mai ia o ko ngā ruenga whawhakai tina ia mai kai leo kiuri ia mai kai leo whailangi ia ma pika ia Masia ufanga ula fkangisi mai sa moanga o ka fa ile ese mangakue le ese mangakue vala aule le kuai isio mako kinga ngaua ka ko we ya po kala me vo ye fa ai ka kele I lole me kupulu manga sa o mal mafo fau e lo kai minge ya lo isio mako kinga ngaue ka fa le lua vai asu ia o ke whalongo mai ua alu si o mako ki ngā. Ia o whain kā koe kongi pasese koe kuri mai ai le soifua o mako ki ngā mong koe kaimi. O whaku iai, ia awal popole. O leo o mawhangawhanga lo roko le ia ki ngā leo mafuka. Ia le fo e ngei ia le si wahenga leo whangau. E mai wha mawhangawhanga ia kia uka maa. Ia
o fa pele o kala ya nge uminga wale se muri mau ya ai fai mangu fo ka ku kai a umi fo ni se por kala mi ya e fai mai kala fo le ya sweet and sour ha ya ale ala fai wa kul mako muri mau e le ni makala la banga ya fai ya muri mau ale la umang ko ko le lalu a sa lo wa fingele ya e sa we fai langa pese fa umal mako muri mau manguia kele la sunga kai ya manguia kele ya sunga ria wau ya mawar ko fa pa ia mai le kua ya anga lei ya fa furuinga mai langi e senga ula le ko fa mau ya awal senga ya male folfola ingo langa sumpa ia ya pa ko oi lalo asa kengele pesi na le semela ka ko ha o ya le singa sang la vanga ya ya mal falo lava fa kai manguia la fiaf Shama
ao. Whasolo mai ia. Whanau fo i nei i le mātou taimi. Ia o lawana mua na whaatala whaatu, whaawhelua i atu. I le sua le sunga whaawhengainga. O toi ina foi. O lo whapea o na taitai sauninga nei a fiafi. Whaatalo whaatu foi. I le suai o sunga whaawhengainga. Maulato whalitua. Whapea foi le whasenga. Ao mō lātou whalitua. Ia kongo mō lātou whalitua. Pātalo whātu foi. I ta mā mātutua matina. Male mamalu. O sa moa wa poto. Ona o le moli mawina. O le toi pō si o mātou tina. Hallelujah. Ia. E mua lava ona whafo i le vi inga. Ma le whaftai le atua i le nea fiafi. Tari tonu fo i nea fiafi. E leo toe langona i le tina se tala po se upu i nea fiafi. A o le anganga ma le loto. Ia. O le unga lava lea o tātou. O lo tātou wola pea i le nela lain. Ai lava le taimi. E a mia ai lo soifua. Ma lo o nei fo i ola. O au. O tui so malo. O te matai mai whale ulai le a ingo lo tina. O stia o whanau lea mātou te tua tuilunga i. E toa lima lau whanau. O heni, so o malo. O lana, o lona toa lua, o moana. O lana whanau, e toa tolu. O Felice, o le pepe. O lona tōlua. Ia, lea o tō wā aima. Tō sila mai foi. Ia, o lea i tūla i atu i. Ia, o Carol. E tō tasi lawa li teini. Ia, e tō alua foi. Siana whanau. E le umi se mo li mau. Ona e lofa foi ma popoe foi. Wa malulu foi li tau ona e lofa atu i sunga whawhenga i ngā whapea foi li malu o tato marta. Se i whai sautala. O le tina wa lai ona tato mafuta i nea fiasi. O se tina i sili o nā alofa. Anga malu. Loto maulani. O ia foi o se tina. E le iloa pe tali atu. I le tamā pe a whapea. E misa ma le tamā a o soifua mai si o mātou tamā. E tinga lava ona mamafa se upu, se tala, a se o mātou tamā, se o mātou tina. E le ai lava ma se tala. O te iloa foi. O le alu ai o si o mātou tina pe o ne tu ua ai mātou. Ai sola. Po ua whailangi ni fōlanga. Ua iloa ai si o mātou tina. Lona taimi.
O le winga o lau tala wai loa se o mato tina lona taimi. O le vai aso la valina le aso lua na amia ai lona soifua. A o le aso na fua na usu mai ai. O sau foi atu. Mam, o la me wakongi ai lalo. Ia o palangia ke vaku foi le malu le tua ma le whaafonga anga nesia. A lang tali e te au. Po fialu. Po fialu. Vai atu. E te alu i fia le te no foi lo fali. Fe mai, ai. Po fialu. Po fialu ta. O le tala lea, e matatali ea ia, ma le uso ia sa. Tuam, afulo e umanu mai le ai mo fialu. O le mena o te iloa ai, o whailonga ia wa iloa se o matotina, o le atu ua i matou. Ai. Wai loa e Failagi lona taimi. Ia amu ia o tina. O wheloa e masio matutama. Al tau sanga fo nei. Ia maki. Ia aso fitu. Na atoa ia ili se lau ma le tasi tau sanga. O si o matutama. Pe ana whapea e soifua mai te imine. Alea ua maliu waisi o mātou tina. Ia Failagi, whamangalo foi. Ia te au mai whanau. Pe a whai, wale lava, le tau singa ia te oi. Ai, o le ausu sa mātou pese, e wha umai mātou moni mau i le leia fiafi. Hale. Aso so le vasa o leo so Maua whaia ina i le wha vai vai. Ma whau whau i mea e te manu iai. E te ofo te le ai ma wha te Fa
ai mo oi mea ua whaia e Yesu mo oi e te o fotelea ma whawhetai. Ia Failagi, ia mua mua, sa uni se no fuanga mo la whanau o te taitonu foi o le angalo atu ia o fōlinga ma lo tino ia i mātou a o laua o a onga ma upu ma le lua whātonunga ia i mātou o le atu mau i o mātou loto tu mau i o mātou loto o le a mātou whaia e tusa ma le awa inga i le suafa Yesu amene. Tuli atu e taftai lau sunga le e whautu ina marolo pensione mo le manoa tainane sunga fai au whaoriori le moni o la tunu ma sunga yari awa pai o sa mua ere to e sautala Ango sa mo e tu mau e o whawawau. Tātou te whiwa sangole e tu maua. O au. O le ronga ono rea. O le whanau. O lo ungoa. Sa whai ngoa ia o lo tamā. O Uta'i Tusa. Tau enga. Mo lo tina o Failagi. O a pelu. Aluai na mātou mawhitanga. Toi sui lo tamaru ngō tiu matu. Toi aluai na mawhitanga. Toi sui lo tinaru ngō so i nasu. O matai ia lo te matai ai. Tai lo tamai sium. Mal matai lo tina i whareuri. Mawhitai lo tina lo tamā. Na whanau au. Te iho mare ai tai mo wala awal ta martina fa fitai lang tau sina. Wa. O te sau fa li ro tina. Au fa ta otoria. In ma io tino. Au mana wa mai. Nena le tangi lo lo tama ili fa pe wina tabina lo na lo alo tina o chat fona le fa di fa ata ai le mela ya fi mai tu tonu ile upo lo tina to ana fa di to anga fa di le la wa ta lo fai Wale se tina masta ma tua yai. E armi ngā ruenga foi mai pe e fe falo tu fine mal to rua lo nafa matina. O ia we. Wale se tina pe yo mai mo yai. Failagi Fama ngalo mai au men fai atu ya te oero la pe whaalili oi. A te whai mai la me watu situpe.
Talo fai se o tina. Wale se o tale ave se tupe. A wal fo te fa ngota. Tale tala o fe pe tala o pe. E mua ua fero tina. Se tu se ia tale lang sua. Talo fai se o tina. La fiane, la fiafi. La ufana umalea. E se foro la totina. Me moia. E to afitu i lato na tupuna mai a teo nei. Le tamana whanau e lo tina le ta otomai. Polo tama. O tamai tina tupuna mai na whanau atu ia teo. To se fulu ma le lima. Tamaiti. O lava taunga. Whanau la iti. Whanau la iti ma whanau matutua. Pete iane. Mātuere no foi ma le swafine lea. O le nua le whawhine lea. O le whasto outa. O lon tamā. Le sa maliua o i olo ronta mau tole fo fafisi. Le sa kon feta lai dengan mal tio tatu fatai tatu motofono. Ya mau ai le fa nau le to rua. Itinaria. Ya fa popo suli mo sfufit. O fa nau le to rua o uso la fa nau matutua lea. Malato tu fa fine. Oi, ya, fa popo to rua le fa nau matua. To ai vai dai. Sorry. Umi fo sa umi nga koe pa wale matutano atu matutina. A fai fo te maula suka ia rawa avanua tua tatuhu university. Failagi. Era fa. Tasi nei whanongo tālo matua. Lea. So i fua i la loa mato la loa i hesti. I le pepero la utala. Na sau aso ki nā ma fifi mere i e sau nei se tausi. Lea. E ngoi au wingi. Atalo fatul pa ia me malu atato mafuta le ni tai au. Ia sa tala no atu siot sama lo hinua wini. O sulai le ni tai au fai so mul mau pupu ul mama ftanga ma siot grama le sa otu mai I. Ia si tala lo grama o si grama lo fatele. Le mama ftanga le Sio grama so se mea e ole atu ai fai male loto malona loto atoa ia grama a fai wa sise matol whanau le tato mawhtanga mangal mai matol whanau ia le nasi moli mapupu e le sofe Yesu Ia lewa Kanu atu la fing. O tamai kiuma ia taunu mai o tama. Maletina mai Samoa. Ai taunu mai nisi o uso mo tu fa fin. Mafana. Le mo mau faltua. Le foi mo mau fana.
sasa ni ilo tamara fana e tangi lo tina o te tano fusi fona la fana e femelo tamaya ngal sasa e matua ai o sui lona a matua o stopevi o le hangi o lolo de apa talo fai e fafale ato eu todo ato le tau de apa o nora tau mo fai a tinai tau fai a tinai nisi o so matu fa fini a foi tolo stopevi ele mai ele sauta pelo e tap a sauma ko kilo au le a to wa ese me venga ie fa pito ila lot kangaka a ese numela Failagi Uta'i e ro po ro feru ai mato ina nga a le mo ke stani se kura ngai ia mua sa ili se no fuanga tato te no fo fata siai Failagi wala ite si ba to te fa tua ye to tanya le no woti lo tina ro tama to yo lo to pero ta sa o al no tagi lo tina wala ai ma sesia to e ma fa e se ma tua ma fa era ulia ta lo fai la ulupen ma lele walele ale no Failagi ia mangu ia kere lau malanga au aska ko fuang mau ngalang ala afai aku maku mun mau ya sumai Ia te whatalo whale pa ia male malu o whil ni o whiawhi whatalo whato e se whoi pēr whai e umina o se sina tala pupu lava e le mawhai ona tu ua le nganga whanga e tia pēr whapea e se me te whia tala noai e se le moli mau o le whanau na tupunga mai i le tina e se whoi ia le moli mau ai mātou o e olo whapena ona mafuta i le whanau a le lomatua lea. E te whai e sina tala pupu. Malo loto maulalo, ma le nganga i tumu le whaloalo. E ala le mamawtanga. E pe ona saunoa, pe tala noa tufoia, seo toa lua ia. E fio mahali e lava ia. E pele ia tea. E pe on tō tangtangai mai e pe e la i titi lo nei tangata i la o tau sirisila. Ai talo lava le tua i nei whapena o na tu le upulo ngutu e tau tala i le ava ma le whaaloalo e mai se le ava whatswata. Au whapena o na fiole pa ia ma le malo Samoa o le tina. Nau ulu whale atu i le ainga lea i le whai unga lava le lua festival mai wha ai o te le i na o mātou lava o a ua lo matua ma le li lea o le tala whapupu o se tasi o whanau e sili le whalungata. E maalie o na winga. Ai anga malu. A o le tina e lana whautua ia te au o te leiloa. O te leiloa e au e le wāfoi mai si foi a nai uso foi whapena ona mātou maupolo i tono le ainga. A o le whautua. O le whautua, o le upo le alofa, o le upo le apopoai. O le upo le tausia le o le whealwhani. O le tinalea, talo na mafuta i ai. Sa whapena o na whaluina fo se taime, whapena o na mafuta i na ia. Whapena o na, o te whilofo i au ia. O na winga e mai se o lana tausinga. E moni e le ilewa o na mafuta. A ua tele se awa onga, tele ni mea le lei, ma ni whiau tāua e mai se o ngaluenga le lei.
e whai ele tina lea i lo maainga. O le whautua, o le upo le taspaia, o le upo le apopai, o le upu e whapena o na whausia ai mai atu mau ele ainga e mai se. O le whautua pito sili lava o na whapena o na whautua ele tina lea ia tea. O le whanau matua lea e sen tama. Whamaila na iau puia tea. A e loa whaile wā, ma lau whanau matua pe tusa pe le i whanau mailo manawa. A e loa whaile wā e whapena fwoi. O na draw le attention a mai seo le loto tamaiti e alo lo whai ma whaalo alo ia te oi. Ia, manuiala malanga mama, I'm trying my best and I will always follow e tele o whautuanga e mai seo le lapatainga mo au e mai seo le maainga. E manuiala malanga, lo whase tato ainga e mai seo ia manuiala ni afiafi. So pele o Yesu, amene. E la usua kun mako pese whai uen mako mun mau. Yesu e tau Tairo wa ileva sapai ngata pea sole pea ile lumalea Kai le, e le wena, e tua le nia. Ya, le mua lava ona whātala whātu lau sunga taitai. Ya, mole awa no matamofie. Wa whai ai ona mato mai wasamon mau tina lea. Wa ia masama whangitao tato wafiafi ia la leo samtalanga. Se fai mo moala o molma. Nena tu atu le la whanau. Fai lo atu le la whanau. O awa e le umia. Pu ual fai no up. O le mamafutanga matinale. Le atu sa o iaie. Malam mai fo tangata ol mama ftang tina sa moa o se maftang ai le o se maftang ai fia ulai titi ya saya iau nga foie palongota. Lean famtala tuani soso. Ya o tangata o matuanga yoia. O leo langa matina e sa ili. Finau. O se tangata foe tolo Alu lo matua le sa ile vau.
Le tai ona asa sailinga lam tuole suenga leufi. Ma te ayufi ai leufi vao fo ye. Te mea mativa mali. Ia o langa lwenga na lam tuole. Apu nau malo tina eli lua. Wale lo atumwa. Mena e whaangalong tae lo maho whao. Ia lo mtua lea. A sasa foi a ulo tama. Te vai e tātua le puno lo mtua lea lua. Pingi. Mena e se halo lo unau ia lo matua lea. Ono winga nga e loto maulalo. E mata ata e alofa. Wai ata ata suo tui. E ave whaila. O mene ni usila wai ne o matua. Ele foi so to rua. Te mina nau te talavo. O saule Ivon na o maia. Lo to finelea. Ele loa. Fa peata itai at sau tafau. Ea te loa o mana whaie. Sunga whatua ia o mea no fomau. No sa wala fa pea uia ina o sa oto ya. Au te ia fai mero o fatua. O mam na male ua te le toi fo isam. Tai mina o whalonga tule. O maneni usila o whalonga nga lole. O lo whalonga tai samu. Ia ngata samu. Au nei. E vavena e oti. O to e whaiala wa men whai samu. Au stain whalong. Pela e alo e lo maho whau winga upuli. Intinale. O mai lale vai taune. O maali e. A o latu ne i o le whale o. Tufin. O te alatu e. Te whao masiasi. I tari te iale. Le alatu o. Kei talanga ia tusa. Tausi ia sa. E suli. E te loa na le vina alu mtu alu. E tau wala awa alu mtu. O te le taton wina le upa. O le siva yaso. Ata maya, ele mau. O ta latu foi a fai mai foi alo to fine. A fo. O toi vala au foi o le lomtua. Al vala au lo matua. Solo. So mai ton nala ayo le mai. E moni al tala le fai. O nala le o mai ia mo e mitinga lo mtua le. Ia tia. O tele ta e a mana tumalangona o som tu whawhina o mai. Nei, o lena tupu al whalmai. Me sa ielo mtua. Vili atu ia tu whina ia sao, whaina wena. Ia male tina. A fua. Sao? O lawa ilo mtua al whalmai. Hatu ea? Sao? Lawa ilo mtua al whalmai. Tele
popole me whainga wenga ma. Tia. Lokale. Whale au sau. Ia lawa I whal mailu mtua le. Nano whai atu alo tō whine. Vili. Tano e vili telefoni. Tu mai tia. Vili lo mo usomo tō whawhine. A lau te tūwa iau tawhara mtua leo. Whai atu tina ma. A whalo I se meu se. Mangalo aolo e ola mangalo wanyo se ati oi mangalo lo tangata mal fanau maltina la se tau singa le wa uma se lo se sila fonga le tua lang fa penana o maya e oli mal fia chao matolo mal fanau. Na yo maya o tuanane o tu whawhine ma moso. Ya na Matafiaila na fia. Ya ma mato whamawai atu e losi mato tina. O mato lupe walele. Ele toi maua. Ele toi ai fo satania o folinga. Ele se si tatoe fiatu toto mai. Whai atu stala tal no mai. Ai whaftai. Tai ma. Wai anu. Ia aua. Fia o mai mātou la whana. Mea lea. Usom tu whawhine. Alum whanau. Whaftai. Tairo tō tau singa tātou tina. Tai kelea, leo walu tātou tina. Ia Matafiaila. Lo I lao tō tau singa. Ia ele ngata I lea. O lea na au tū tonu ia I tau singa tātou tina. Tusa, sa. Aftai kele. E wai ulu atausi. Wai ulu atausi malau whanau. Mea lea, pangata mai ai se mātou whamtalang. Ai e whamanuia lea tua. Pa ia lea whia nei tu la fiaf. Ia mai se fōi le sunga tai. Ia ma lea nofoa whaiwhi au. O tātou whātasi e ne fiaf. O lau whānau leo. Mai taile matua. Ia whito ia. Ia lei tua. O tania le ngon mai taile au sofi lea. O whalong tāsi sili lea. Ele o tele vai atu I lo watali. Tele lo po feo I. Ya, mai si istamaki lai na tali fale o le au mai. Yo o mai ma o non marulu. Sala kasi lua ton. Fa, lima, ono. Tono. On to fitu. Sau tō whitu la whanau. A tasi ala tina. Ele. Wawile. He pia le wari e. Ai kong. Awa. Tasi a. Tasi a. Nau le atu atuai. A tō fia I loa lam tō fia a mautino. Tō te loa stai. Ia e. Haftai mo le wanoa. Ase tu watu asi a whanau lea. Ia pole ase la tau tala. Ia pe usos po se matau pes.
Ia mātou te whamawai mātou tina. Elelele atua. Te taimi uma. God is good. And all the time. Ia whawhitai lava molo au wanoa. Ia, if ia whaia lava so mori mau pu'u, I lau fo I mawhitanga ma le tina. Ia, o te mafuta mai I te tono matu ai. O se fulu au tau zanga. O le awhai ma wha remix a kula o mori mau. Inga ia malamalama o mai tu, ke ua ia ingi si I ere o malamalama le whasa mua. So as a 10-year-old, when you're coming into a new family, there's two things. It's either going to be a good ride for you or it's going to be a very bad one. And I remember the first time when I came into the family and I met everyone, it was here in Mangere, Yangali Mangere. And I walked into the house and all my cousins were cleaning the house. And I walked in and my grandma welcomed me with open arms, and that was the first time I ever met her. She never made me pick up a broom. She took my hand, she made me sit down. From that day on, every single time I went to Mangele, I'd always sit down. I would never do a chore on me, for real. So, as my cousins are all sitting down here, I used to think I was the belly because I never done anything. All of them had to do it. The point of my molimau is this. My grandma loved me and my siblings as if we were hers. She never made us feel any different. She never treated us and made us feel like we weren't part of this family. My grandma would give me coins so randomly, and then hours later, I would hear my grandpa looking for his coins. Any little thing she used to have that she could give, she gave. Whether it be small or it be big, she gave it. When we went to the Angiyangi as well, she was the first on the lines and the last. Our family, PhD Angiyangi because of this lady over here. Not only in the Angiyangi, but in terms of work, her work ethic, first to wake up, last to go to sleep. And I feel like because of that pathway, that is the reason why we are so blessed. That is the reason why I believe that my family, my cousins, we have the energy that we have today. It is because of the pathway that she had already paved for us. There's so many things that I want to speak about my grandma, but the one thing that she would always say to me when I see her, Sophie, alofa warko kama. Ba'ai kama. That's why even though this guy over here is something else, but because that is what my grandma wanted us to do, made sure there will be times that we barely come and see her. And then when we do finally come to see her sometimes, she'll be saying, and even though we went for many months, whenever we came back, she remembered who we were. Even in the times that she was sick, she still knew I was Sophie. She still spoke my name. My grandma was the epitome of love, grace, and beauty. She was very beautiful. First time I saw her, I couldn't believe it.
I've never seen anyone so fair, so beautiful like her. Even till her last breath, she remained that aura. Amen. The point is this. My grandma lived a good life. My grandma lived and she advised and she encouraged and she inspired till her last breath. She has left a massive hole in our family. But her lessons and her advice, her words, is something that will stay with us forever. And I wanted to share that with all of you guys because my grandma was amazing. Abe se vai tafe le fi le mu pelutiane ile so ile Tele lava sunga tai ya mola noa fu le ainga sa fa Yesu amen. Tope mai tatu ainga fa mul. Ya o te manatu o le a o le toe tā tua. Pe o te toe la langa se nta la langa nei fiafi. Mo mono whaftai lau sunga le whawhiau toina. Mo le avanoa o mwhaion tu ina mai. Mo le nei fwoi a inga. Ia o lo ingoa. O lo ingoa. O toma. O le numela valu nei is a lucky number. O lo suafamtai ia ona nai toma. O te matai mai le ainga o lo tama I fale la tai I le mea foi o lo fa penao na yaile si le tu. Ya le nau tau se sila mai ya ele to tele sama tu ainga ya o sio to lua lea e ngoia alavina ya masia fanau o Stephanie ya sa tupu mafiola e I tonu malmalu nei
i le vaainga le sunga le toina, ma le faltua ia o taota ma lusina, ia pete iane ia ua sui le mea ua sifianga iai, ia o loo whamautu nei glystatic. Whapena fo i male maitai leo o sa, ia na tutupu fo i tono le kalesia nei, ia ua sui le mea o loo nofo ai, wana nofo nei o neanga, ia o loo whapena na ngai le kalesia i o neanga. Se whaisi na tala pupu, i le mātou maftanga ma le tina lea, ia. A tonu au, ia o le tangata whainka ke le kongon mako ainga. O le tala moni ia. O le mātou maftanga ma le tina o le ainga lea, tina ia whailangi. Po matangi ia ila fo. Ese le whaingatā o le mātou maftanga. Mai lawe le mātou tuputupuae, solo i whena mātou mātua, ese le whaingatā. I lana tau singa, ia i mātou. I le ave ino i mātou lea onga, ese le whaingatā. O le mātou ainga fo, e le lei. O le winga lau tala e le lei. O se ainga e mativa. O se ainga e mativa. A le tina lea, ese le tauwivi. Ese le tauwivi. O le winga lau tala ese le tauwivi. O ame whai tu tonu o le mātou ainga. E au suru lava le tina e sa ili. Se mea whapenao na tausi ai mātou. Whai ai mea whale ainga le ngata i leo mea whale lotu. E o foi tonu le ainga o lo tina i whale ula. O se tina i le tautala. E nofo. E whai uma e ona tua ngane mo na uso. Tonu o lo na ainga. E nofo a. A tangata foi. A o ngaita. E le whaatulanga ina ni tala mani upu. O ia taunua le upu foi le tamai e nofo mai. Ai a o ngaita. Ia ele vavela momoe. Ia longo inge me ke rufiko ai. Ao ina fai fala lave o le aingo le mātou tina e fale ula. Ese le finau. Po le alo na mativa. Le ai o se me tua e ai. E finau alo mātou tina ina ia whapenau na maua le mea lai mana o ai. Melea tina. Failagi, ia manuia lau malanga. Ia maua sau nofanga mau le langi. Meolo tau singione i ai, au kerisiano. I whapenao na whamanuia le atua i lau whainga malanga. Mātou moni maua uma. E manu fo le time. A tonu lava e afa le valu peo na whaatulanga ina le pole kalame. Ia uma le tātou sauninga. Peo na tātou whaatulanga ina le pole kalame a le whanau whailangi. Manu le time. Ai tele lava ni mea le lei e fia moni maua e mo le tina. Ai ni whai alofa wa vela le whala le au whai ngaluenga le atua. E nei fiafi, ai o le ausu le mātou pesi. Ia, ana whao mai leo le mātou moni mau. Ia. Tu Jehova ilo tatova. Ta
God is good. It's not this time. Te mangaku ai o ke le sopoloa pe o le angelu ngā saistepa pokiro ai kupiku uma ai au hanga o wafeange i le lau wosi kauranga si o wha grow ngara o le aka oko yo ko sa kap a yo ko paia la vea wa mai o ngā ufi ma popo malu lelei makapula ma vaenga kupula o mai foi nga whakalangi ka ngafa ma whaia ma wheso ka ilunga maunga o ao ma papa klou o paia o ngai afiafi e ka oko le maunga le kua a waka maia la koke osi le upo le maunga le kua la koke momoli le nganga ki ngalea i le ngu e ngalo ai mea. Aleluia. Ai maise o nganga lau ke usiangu e fia e ola ai fefe e oti. Ona wha pēr lea se i tau ma whaisina mori mau. O le upu moni ale la watu pone. O telepo pole po ai o se sila inga ita ia ta. E se fulu i tu lao la mori mau. Ale fai mai fai fai au. O le lau o tamu fai. O to oto mai vaina te itasi i o tō mamulama. Langa o la unga luenga. Na tausi na lea. Ia malana whanau rei. Lua afe. Ma fei loa i manelo mutua lea. Se ia o mai lea so. Le lua tolu. Longa uinga. Lua se fulu lua kilisimasi. Lua se fulu lua aso mari. Ai lua se fulu tolu tinalea. Lea le mafutanga lea.
Io tonu sai se tau pai atu nei vaenga ia io tu. O matua no mafuta mai ta mala. Mal tinale. E ese fo I la titilo malawa ai. I la titilo so fuanga ni. O matua. E mau ai le luma na o fana o tuku mai matangata e fai atu. Oi. Na oi na ilo o langa fai to lua lana. O loko lua mo mola ele fa pele ise kasi ko fa. First and the last ever. Awa ke popole pule ko ki kia makaya. Ole kam fai pe fa. Ia ile taimi e tali to ina. Ilana fanau. E sasa fo ile to ina lana fanau. Artina e mili. E mili le lo matua. Wate mana tua tala le silo matua na fale ali o I lo matua. Le tule ai. Fai mai waso fa pene. E ta taua o nai titi se mea moni. Ai fa atele ia pepelo. E le pepelo aia. O mea moni ia. O le ngā luenga le tinalea. E tano fa ngā me lana whanau. Ai fefe le tamau. O le tamau e saua. Ai pau alo lana tai fefe to ina. E loa le tusa. Wo le fale e le to e pisa. La monia. Ina wa afea le a inga. E se fa manuanga biliali. Wo umafo fausi awala te uia le to ina. Ina ia o to yalu la e kalesia no fa no wola mai ai. No fa pai po le kalesia. Le suma le fa feringa. Na fa wina u le nganga le fa po pom. Ioi. Ai petai. Le ma faina ve ese lo nganga lo e kalesia. Le e tusa tua kako kapua ai. A le loto ma le nganga kangaka e ko fo ia le menga sawa. Ia ila le aso no mafofau. So walu le toina. E utele pepe. Uma lola lotu le afi o fa tai se lo fa angelu lo tusa. Va lo le soifua. Amu ia lau sto fa le vai atu. E ma walunga lava le aus masina. Fa mele tala tusa o le ala u mena la fa. Fa malia. Wo umana ma fa poi le kalesia. Ai pangalea. Le ma faina ve selo wanganga ilo lo mai le tala le toina va io le tali o le mena e pule ai oe o le ala finga ngalo le tue tia mal tinale e o ala ua ai pule o le metialo terminalo tu alu thank you Lord ai sia tal dia le lo mai alu ave a or finga le tue mau o mal termine ya leo valautina mal termine o ma fa poi tu lo wan e kale si ele fa pe o telefia sa io si stude o lo wanga lo ya se fa wi la kiki la lo ke va ko ri kamal fe a ule la ri kia a ke le popole o ke le fe fo sis ile tu la mal bafutanga o fa solo pe o ta o ni se mo lo ma tu e tele ya ino wa tina inga lo tu ai te mi wa o ina mai foi o e tau e safa ho le lom twist o fana o le uso o malom tua wa Failagi folau e no fono fale lom tua vala au lom tua ia o sia fana o le e fai ka o so ma ko tau ni ska mi wa ke o lom ku fe mai e sia la ka vala au sa ka vala ia o le tak ia o le sa ia fa pale lom tua pa o te na ia ele le manatu ole a fai como não ia pa lava ise mo ba ai se tala fa Failagi ia ia ile ngango le le fia fiolo pava no mulmuli la ole ola ai e tu ua le tatu ai avelo vai mo fa vale o te fatto esse o ani se mani fa le tonu se tau tua o le tau se tau tua o le aua
o sio whataua. A mai se sa malan whalaulea, whamulmuli. Ie whamangalo I matu. Ai la matu tapua ia tātou wheloa. Leanga o le nuu le e ngalo I mea tātou te wheloa iai. Ia, whaasolo mai ali peiko mo le mau. Ia lewa o mai I patu. Tā rofa, o roi ngō heni. Awala au wa o lamatua, o heni. O te sili ni tau wala au ngā yaso o malava. Pea wala au lamakua ia mākou. E mana o ise mea whain. O ne whai whae leo ana ia afu. O se ipo vai ma se ipo ti. Ai o le au vai. Au wā. No, o lau whai ti. Fia hai le lamatua I inu ai. Ai o le au vai nga ia. Nei roa whai se ti. O le upo lau tina yaso o malava. Pea uma ona whai se mea manau ai wha pea mai. Henry, ia e manuia lava. Mami, te alofa lava, te oi. Mua, e uma o alatu. O alu atu, ia watu sauti. Ia manuia no maranga. So toxic. Te lofa lava. Roi ngō o Iosefo, o Josefo, a whasa moa o Joseph. O launga luenga, e whesongi lo ki ngā, e lifi lunga, ai suilanga e moenga. Ai umalanga whaiao, lenga luenga, anga whawhikai mai ke au, ma whaamanuia ia ke au. Mom, always love you and always cherish every moment that we spent with you and the amount of cookies that we did for you. Just before I leave, I want to leave you with a quote. Life is not measured by the breaths we take, but by the numbers of moments that takes our breath away. E manuia lo malanga Mom. See you next time. Hi everyone. Blowing off, wow. Yo, o si film makanganga. O ke kanyi ngo fiepa. O le haka mawhai ako lawa se moni mapupu. A wana mawhukanga maki ngā. O hao kalungo whanga mai. Sa kau sila manuloma koe ki au ngā whanga mai. O pepe mea mea. Sa whawhanga. Mai a whae ngui a te awe o mani chaimini wa o mawale o lama manosi. Mom, ole au misia oe, ke lo ke miukira, e ke vingaia. Ki ngā whasa marupu mai me ke ai, e ke vingaia, kani alo mga ongo. Ole a misia foi, ole kaka wale masangi ka ke ai. Ole ke me ke ngase ai. Mom. Lo memory ni amoy. Sa e alu. Sa e tia e matso. Ina so se fulu tasi e so se fulu lola wa so now. I will cherish every moment. Ke ke o pelo fako. I kau sanga oma. Lo le se moni mau. Tight. I know God is good, and all the time He is always good. Olo ingo nana, o aole nei na tausi e le toina malumatua. Te mi no lai titi.
taluna o matua. Whawhitai le atua, i le tina, i lana tausinga, mana puipuinga ia matol whanau. Whawhitai foi, mulana alofa le senoa, a wau mato wola, le alofa maleanga le atua, tina, manuia lo malanga, alofa te le atu, mo e soifua. Talo fale apa ele nei tula fia ia o emi ia no tau sana sa va peona ma futa foi malitina o au foi sa vai tamai na mai ele tina ia sa va pe ia sikule ile mama futa na matina sa tele o ngasa o mau mai ati Asu ese tangata ina no formal o matua pe o matua fale ile angi sekulo fa pe melo matua e mi fa mole mole no fo o te fia la vale fa ngola o supo paku mo tina fa ftai mo fo tuanga fa ftai fo lo fa sa e fa ia fo ia tia ai e manuia la vala malanga manuia fo la fia fa ftai Ya, fatalo fatule, suafa man malo Yesu Keriso. Fatalo fatule sule, sunga toi ina, fatia sunga wao ma na to falitua ma tia kono ma na to falitua. Ave yele nei tu la te matua se famtalanga se mol mau foi. Ya, mal ile mama ftanga matina. Ya, o lo ungo sai whangaloa. Ya, lo kikira o kule pepa, i se espera nga o lo ungoa. Ya, o a ufo ile ole afoi, ole ui. O a ule ole ui o whanga, ue ko ai vai vanga o lo makua. Ya, whapekai e lea di, i lo uloko mawhanga e mai an loko kele kia. E uianga ku uel ele ki ngale le mama whakanga. Ya, au ke kalo ele di e mai loko kele loko. O ke kula ia ele ngei kula. E whai a koe se mamuri se moli mau fo e winga mama whakanga. Ia wa loa fo e mama whakanga mai ki ngā. Ia whapkai lea di o ngar mama whakanga mai ki ngā e kele ma inga maua ai o ia. Ma i suka o le koko maua lunga. O le ma i whaka. E makua le mawhai nga ia nga kakali ki ngā o mai nga whea ngai mai ia. Wai e peia e kauanga nga o lau whapeka ka e maa ngai almoni maua kakanga mafuka malo makua. Whamalau lau mako nga mai ma mea nga. Ia lea la waku ua ia ki ngā mama whakanga i lea so sfukasi o Eulogy. Ya, nena wa malanga le wo kele lola pe ma wa ya mai faku pe ya. I ke wo mai suka ko ma mai faku ko. Ya e kalusia ya ma ave uma ni ma ya wa nge ma wa ya ni ma. Yo fia pe. E ola maka ko ele ko malong fingalo. Ya o ele ngalo ya kia u fingalo ko sungai. Fa fia ngai ya fa tsai ya mang malana u whainga luenga ngā siasi aku le masinga o maki i le kausanga ngei. Ia ngā siasi aku ai ki ngā. Ia e fia ki ngā e usul pese. A usul pese e lalo leo o le sunga ia whaftai malanga au ti a kono lenga o aku. Ia e leo kele mai nungani leo lo makua. Mea ngau kei lo ai. O lo fia ngai e pese loku. Ai onga ua po ia i mai o le tino. Le wa lai onga le koe a wai mai sau nginga le i le sa. Au ke le inga whailangi. E mawhanga longa loko ma fia e sau i loko. Ai onga ua po ia i mai. Le wa lai o whaka o kodia i whale ma le koe a wai mai loko. Ia whafkai fo i kamari whawhia ngai a aloa sina ma vai. Ma le whale tua i au ta ota. O loo whai a per, whai wale asias.
tuasiasi atu pea le lo matua. Ia e fia lo makua e laku koe inga fai la kala fa fale ula. Ia ke le ropo fepe masangi me lo makua le koe inga. Ia ai whaptai le tua wala awina le tua le matotina. Ia o lo mawhanawhana pea lo loto. A tonu o lau alu Failagi. Ia alai tatalo I fomo ia o ia lai tatalo mo au ia mawhanawhana ia mau pea mawhanawhana o lo loto. Aua le makanganga ma ia lo kere. Ia whapupu aku la mori mau. E fia usu asinga mako pese le whapupu aku ai le mako mori mau. Whaptai. Ia. La ulu pe ua le mau mau. Talo fai la upe le ua le lo. Ta angai atsene o lo uanga Solomon. O matai tilo ai Whaptai mo le wanoa, ia manuia lava leo fia le nei tula fiaki whaptai. Lau sunga ile, tai. Wo tula I mai le whaisau mo li mau. Ai ele whanau le misi leo watu wa savali mai wa. Fio wa mepe mali umalito Failagi Uta'i. Ia sumai toia oile misi le moli mau whanau. Ona wha umalo leo tatulu. Lale koe o ai nisio. Ulanga nge fiafi. O ngau mangu kako kaim. Ai mori aku whawhika I kele mori awangoa. O lewa sa ungol kausi asa o yo lewi a whailau ke muri mai. Ia o lewi e lua yewi e lo mkuale. O lo wingoa o levi whai ngā levi tusa. La whangakongu lava le malama ma vidi kongu lei fia mainga. E ala ki ngā lea. O le soifua mai o le ki ngā lea. Na soifua mai I le kusai. Makakangi. A iai la I makakangi o I kokongu o le maokala ngai. O iesa o elo mkuale. O ile kupunga o le mako ki ngā. La inga kaukeo. O le kamao le. O le mako ki ngā. O le akari o keo. Ngā ngofo malo makua ingo ya ko faku I whale ula. Ne whanga umai ya ilo mako ki ngā. O le kupuanga la lo makua lea. Mal mako ki ngā. O ale paka. Kuanga lo makua lea. Io isa koa. O inganga so ifua mai ya ilo mako ki ngā. O se ki ngā e kumu le alofa. O le ki ngā lea. Lewa umaku mori mau angisho ko whawhinge uso. Le onge lea nga onge ai Samoa. O ke le loa se ki nganga ke wha afuinga se ufi. Se ia kau le me e mauai. Ka ki ngā lea. Nga ia whawhanga ai langa whangau.
ilanga kau mawhainga inga ia kupu maola. A mau maliki ngale kau mawhai sa ili se rua iufi yaso leonge kei minga vaku ai so ska mako fo ia feu lenga kala waku isa moa. E manga kua ai se o ki ngasia. Ele ngalo ia kia. Ki munga o ka whenga o vai ai ai wai e ke isfo i vangu. Ele whawhiki ar ki ngale ai se a. Inga ia kupu maola le whangau. Lea laua kupu maola le whangau. Lea, wad, ka lofa. Failagi, ele ngalo ngā luenga i lau whangau. Ele ngalo ngā luenga le lei ngā whai ko kongo la ai ngolo māku ka mā. Lom kua foi lea. Lom kua le alaku yuka ya kiau. E mai se māku konga. Ele saulo makua le ma se kalo whapea. Koe ngā uri voi le umi au lako usiusi. Ia fia ke le lo makua le sau mai e whalwhari. Ole mkwai fia lo makua le sau mai. E pau ala o kala whali lo makua lea, auange i e se ia kalo mangua. Kalo ngā mole whaife au. Ele mwhaingwhai lo makua. A o langa mea lava le whai, a leo langa e whesiri mai, levi, a e ale poriri whak, ngā. Mai kauria fo i aso ia a o le leile whai. Ia, o ke lei loa se ua e o male ua o le mākou ki ngā. Kaimi o le whai. Am ia uso la ikia, la kou ke lei wha aire ngā duenga whai ki ngā lea. La ko kere ba ai ngā luenga whai whailangi. A se ngā luenga whika, le kau singa, ma le kau mawhainga, le aki ngā enga o le ainga o lo mākou ka mā o mākou ngofo isi umu. E aingi si o le ngu o lo ka mā leo ke vai kongo le maru nei. Whawhikai mo lo kou au mai, o i mo lo kou au wai, i le aso muri muri o lo mākou ki ngā. Whawhikai kere lau, ia ke o le whalkua, leo ke leo vai o su mai sunga le whawhiangai. Lau fiong whai, kai. E le ma whai ngā lu esel o ma whau mariki ngā lea. Ta ma lua kua. O aso a whapengei. Ka kou ke o sa o lava i le au kua o le wha moi moi. A o lai ngā kangolo ma kua lai eli se ufi. E kāre ngufoa. E kāre ngufoa. Salo ele isi. Yo a iei sesi. O ki ngā o leiko kongo le malu nge. E kā aisea, e sao whai ai. E kau mawhaile e rianga e lalo le ufi. A mawalalo, wa kango foi koe kākā, inga i e sao whai a kua iai i le mera. E mulo lo le ufi, uma foi lo ngā lue ngā ki ngā le. A o lai ngō mua ai muri muri aku. E oke. E oke lo makua lea. E alanga oke. Langa foi lala le lea solo ese au le ufi lea le la la koe koe whaafu. Wa sori loa i on ka apelo au le ufi le solo e lunga la. E musu kele la o ke mbua mbua. Manga o ke muri muri. E kango e whaafu le ufi lea. Ka ke ia whai mai lea. Ia kikiro mai sa. Ngā luenga lele i ngā whai, i ngā ia kupu maola langa whāngau. Lau sunga whawhenga i ngā makai amar wharkua e mese pai ele kāles. Whawhikai kele la. Sa ko wasiasi fōri ki ngā lea. O langa kala, ka lofa. E mamao le me ke sua kwai. E ngole kaua kunga o le whamangkunga a wala waki ngāle. Whamanguia le akua le whiau mara ngā lue ngā lue.
O se kangaka kaliuka. Ni ki ngale. O lo kingo yaso yo kere isa ngiusila. Ele anga mo me yo kugo. Aisea. O Yesu luai le afa le fa ye lo kiki. Ya pe fa ye lo kui. E ke a le sam. O kala umala o le ia po oula po pa o ame uma e ke la vea umai. Ai lang fa o kala kaliuka lo mkua le. O se ngu piko sili le anga mamao la lu ka sam. Kai minge. O le mkua i mamao ai fa kai o laua wo ye ka vale. Ai e ke savali mai lava i kai. Masalo pe i kulai ke la a mai ai kai. A le lau le yang. Ai ke o maloi ko ngangi. E kaum fai a kilo lo mako fale po ola le mori. E le mori makangi ngal lo mkua le. E kango kau. E fa akari a koe se faifa. Ola o mea ngā sa fai sa whanga ai o mākua. O kere i mori mau le aso o kama. O kere i mori mau le aso o kama. A le o mori mau le aso o ki ngā. Whafkau mau le wangau ki mori mau ai. La inga o ki ngā o kako mafuka ringia fia. Whafkai kere la. O mea le leinga whai e ki ngā lea. Le ngā la ingo fo mau New Zealand. Nenga la ingo fo mau ni si. O le mako ki ngā angai Samoa ua leva o ngā maliu ro o ngā e maua i mai o le kingo. Pekai. E ele maliu o le usor mako ka mā ngā maua i Samoa mo lo kua finge e maka o fia mo lo kua finge o mā makua. Lua asong mai sa mo mako fe mai ale sias mo wangu fo mau rai o mako ai anga ola fa bla ven ku mai sa mo ele maliu ngelo mako ki nga mo mako ko ma au se ki nga e esele lo fa fa nga wala nga fa nga ke apu ki puki nga ke mili ka lo fa Failagi au ngā luenga le. Kire koe whafonga mai so mako leo. Ai ka kongu ale ka ngā lea kua o lo whafonga i o mako kangaka bo mako langonga. Whawhekai kele la. I ngā wāru le malanga Paulo. O lo le kusi ala ngā luenga. Ngā whākia. Ape ngā umalo makua lea. I le sou o le vasa le lako malanga ngā whairunga le vasa. Le iai ase mea ngā mai mau alava. Ngā kongi ese i ngā ua sou o le sami. Ngā iu lava i ngā sasala kulou. Le kaulo le va ai whakawhea. Lea. Le wāru e kwako ki ngā. Ai ngā kuka i le mea le lai. Ngā kuka i le whanga onge. Lea. Le ua ngofo ai lo kako ki ngā. E sāungi aku. Wheiroa i moro kako wari. Amu ia oi Failagi. Amu ia oi. Ka lo fasa e puki ai mako. Ma e fasusu ai mako, ma fafanga mako, o mako kupu maola. Ka lo fai. O ki ngā ma kokele i loa. Ngā o e lavanga e ka wamo ki ngā.
lea ua lua whakasi malowari. Pa ia lau whainga luenga, umisa mako whamakalanga ngea fiafi, koe pau ale o mako kala whailo mako ki ngal, pa ia ole, o eo poko poko. Ele o seas whangongo whailangi lea soro ngei, ele o seas whangongo fo i o le whangau. Lea su fia o whailangi. Lea su fia o whailangi. E ui ainga e se kapua inga, kasi ale a kua. Kasi ale a kua. Kalofa. Kalofa whailangi. Wa e alu ngu lava. E ese le maluo la walu lenga e aluai. E ngoa mangi fōringa ngā mākou vaia, e la ngonga i e whangau whangongoa. Le inga makua i la ngonga lo mākou fia. Whawhikai kele. Le so ma le whamoi, ia. Ko ia inga lo whangia le akua, le au whainga luenga le akua. Lo ngongo mangu a wā. Sa ngoa mong ngaka. Kau ngā lo whangia ngia fiaf, a whai o lea ka apem, kala whileri. Leo lea kua i lungo ala. Ngia fiaf, e sa whai aku le mākou. Ko mā ngei a olio, sal foi o le whai unga foi reo le whai moi, a wā mori mau. Ko vai mai le whangau ngei. Kupu maola le aingo o lo makua le. Ngā wo kou whafonga iei. Whangau. Oka se ola le ainga. Ia le wo kou sila mai. I whangau ngei. E si se kou kupa se kala. Kau ngā lo whangia le akua. Whamoi ngei fiafi. Ka ape foi fileri ma kala fileri nge fiaf ia kuri loinga aoro ka ku ka pau sidi le lang mau ngalo ronga le al fai ka au fo ia ka ku fa foi li inga lo ka ku ka pau sidi o lang ia ole so kule mal fa lo ke le lava Se me escapa pasia vi famole. Ko pe ka moi. I want to try and keep this short and sweet. I'm one of probably 3 of the eldest grandchildren of our nan. I just want to say to all my cousins here, especially the younger ones, you guys are so blessed. You're so lucky. We grew up in, our parents migrated here in the late 60s to the early 70s. 257B, Beds Road, Otara. That was the house. Made famous by the movie Once We Were Warriors. I know some of you probably going to go home and watch the movie trying to figure out which house it was. We used to nickname it the House of Horrors. But little did I know those horrors were pretty much, they were teachings for us growing up. So to me, my older brother Lucky, Junior, Wooly, Joe, and Don, you were like the oldest girl there. We were the ones that started off the seed of the grandchildren here in New Zealand. For the past week that I've spent at Otara, watching my little cousins, that new generation coming up. Boy, if only I had that back then, how much fun it would have been. So I'll take this time, my cousins, thank you. From the bottom of my heart to the top of my lungs, no, thank you. You guys caught Nan at a time where her love was just
You couldn't put a price on it. But for us, they first started off, oh man, ole sasa amari fui. That was our love. But it taught us something. It taught me something. Yes, years have gone by. I've been a bit estranged from the family. But I never forgot the teachings. 1986, I was only about 6 years old. Yeah, you do the math, how old I am now. 1986, 3 things from Dan to me after I finished school. 1, whingau. 2, ole whiwhi kaukala. 3, ia kole loko. These 3 things from that young age took me all the way. It's kind of the first in our family to go to University of Auckland and crack it. I had to whingau. I had to be not afraid to speak, and I had to be koa. 3 things I've learned from my nan. Uni is not the easiest place to make it in. My brother Vai over there, Vai, he can attest to this because we studied together. But those 3 things, that's what got me through. I remember 2011, graduated. Yo, Nan, we've made it. And she asked me, why teaching? Why don't you become a lawyer? Yeah, probably want to become some sort of lawyer for the, so many divorces that happened in our family, but that's a different story. Well, it was all good. I loved it. But because she couldn't travel, she still sent me her love and her blessings. Fast forward another 5 years, 2016. Yo, yep, a 36-year-old, he's getting married. And don't worry, they're still my first wife. Yeah, 36 years of age and is already tying the knot. It's just that I just spent so much time. Now, I want you to keep that word time in your head for a second. Because I spent so much time away from the family. And away from those who actually brought me up and taught me these valuable lessons. When you go home tonight, each and every one of you, when you say I love you to the ones that you love, koe whawhalesi I love you, longa lai, I love you nga. When you go to hug the ones that you love, squeeze a little bit tighter. Time is our biggest adversary. You can't wind it back. When we're done with this earth, time will still be here. I can't rewind back the time. But I'm going to use those blessings that got me to where I am now to help carry my family. Not just myself. This is my whole family here. I'm not just doing it for myself. I'm carrying everyone. My wife, my son who's at home. I carry everyone in my family with me. So when I cracked it at uni, it wasn't just for me. It was for all of my family here. Why? Because of those teachings that my nana taught me. So when you're on your way, please just remember that time. Spend that time with your loved ones. Okay? Because we cannot wind it back. Thank you. Alau sunga ili taitai. O te whanoi atu. O te lei loa pe i sisi o le tātou tāpua inga e whia mōli mau. O tae awa enga, i le eini mōli mau, o le mātou tina. Na o le mōli mau se sui o le whanau, se sui o le a inga o tusa, mai whale la tai ma saanga. Se sui o le a inga o whailangi, mai whale ula masati tua e tasi. Ia ma le sunga i le whawhiangainga.
sa feagai mo le matou tina i le tele o tausaga i niusila nei. Lea lea, le ala foi lea o lou taumafai a moli mauma whānau a whailangi ma ala tō whānau e o mai umalumaine ia pūpū le sauninga. Wa atu lo le avanoa e saule grandchildren, saule children, saule a. Ono walofa atu le lau sunga le taitai. E taare se fulu o tātou pene. Ai, o pa ia o le tāpua inga, e le to yo i eise tala. E le to yo i eise tala. Le wata otu ao se ala o. O le niu fo i le to au whangaina. Wa ua umo na tātulanga. O na pa ia fo i o le tāpua inga e sa saune. O pa ia lava mai le wavau e o i le whavavau. E le mawhai e le nei ai. O na utala talaina. Lau sunga i le to ina pensiona ma lo loa lo sina ma le falitua. Lau sunga i le to ina pensiona ma lo lo tauti anga ma le falitua. Pa ia lau whainga luenga ngā lulue ma le kare sia mai ona maunga ti tele se yo lava i ona maunga iti. Alo ma whanau. Leo o tō sila sila. Le ola o le ainga. E mai le manawa o le mātou tinane. Ai le tali tonunga o le tangata le e tau talatu. Na to ala whanau. Le e whaka sāi papa toi toi. I whanau umai ana tō wa ai mai. E ui lai na ua alu le fōlaunga ma le malanga ua ulu ola le ainga ma ua tāpe. Talo whai. A lea lava na to ala whanau. Le e whaka sāi papa toi toi. E o lava ma ngai mai. O le whātu e senga. Alo sina mua taota, lau sunga i le tamata i tai, pa ia o le kālesia i ona maunga o i whanau, leu whai ngā luenga ngā lulue. Nere to i aiso wa wanoa, e umai le pōline. Lea se o lo matua lea, i le kālesia. I lau sunga i le toi ina marwharitua, pa ia le whainga luanga. Ma malu le kālesia le mawhitanga tina, le mawhitanga tama, o au whai pese e fia, o le a o ngā so sam, whaia le leo, o le a tali o sānele, o le tuangane la i titi o le toi lo matua lea, wha malu luatu. Ia foi sina i futu. Ua e potu ali tautai. Ai le atua i ai lona sa. Alu failani mo na fale e tonu, ma ni fale e tonu al whanau pe o na moli maule ne ia. A o mātou tangata. O e na tutupu mai lo mātou tina o to fatu. Ai a whamanuia le tua i le kālesia. Nā fōi sana tau tua wa le tau. Whai ma leo le ainga. Whamalu ruatu. Whamalu ruatu. Ai tātou te talo pia. Se awa noa o le mātou tina i le langa. Ia. A se tae au fou mo le whanau.
Whiunga i te akono ma le whalitua ia tō whatu e le fō i ante o tō. O lo tō ngā lue fō. O le mātou te tālo i mātou o lo au mau. Tāpo i mai i Samu. Ia whamanuia tere le atua i lo tō wanga le lei whanau. O le tala lea. Ai ai ale mena le no tau mawhai o te sau. Ona le ngalu le lau wala watu i lau whanau. E toa 5 lau whanau. Toa 4 o le mate mafu te tasi lai sa Australia. Ono i aleine. Ale toa 4 lea. Se o mai a whamon mo le pupu ala o tane. Resi sola te o whaiseta. Suma. Suma ilumane. O le au tau lea le lo matua lea. I le ani ani. Sumai. O la mau. I le au fia wa potu potu. O lo mativa. Ua mātou ta mau a ingai. O lo alofa. Ua mātou manui ai. A o lo whātua. Wa tupu a tili ai. Lo mātou whātua. A whitai whailang. A whiiwa se lau iwa walu mātou no i salangi. A whiiwa se lau lua tasi. Ta pena le nofu mau ala o whanau. Ai mativa le whaife au. Le whafunga mai to whatu. Ma le whanau wa whaina. Le asau tau sila le whanau lea. Le winga nā lau tala. O lona mativa. Ua mātou ta mau ainga. O lona alofa. Ma lona whātua tua. O le tina lea ma le te olua i Uta'i. Na mai ala o whanau e le lotu i. Lotu i. O le whanau ma foi e Uta'i. O whailang sa lo lotu i. Whamalulua. E o mai le aso. Le ato te mafuta ma la o whanau. O le whātua tua le lomatua lea manito ina. O le tāpenanga le no nofo i New Zealand. Nofo mausi ki sengi me uma. I le ngā luenga au i Salandis. Sa tali atu. Sa tali atu. Yala lava lea. E le ngalo a fia si ono wao. Au na le ie ma le whama. O le whale atu ie le fia o lo wali. Manuia lau sunga le taitai. Lau sunga le teo ina pension. Manuia lau whai ngā luenga ngā lue o lo au waa le nepo. Tausi pēa le atua le tamato ina man tina pensiona malolo. A o ta pena tātou te tau mawai se maa sino lumana. A ia leo ina le atua le kale sia mai o na maunga e o i whanau. A ngane le atua i pa ia ai ngalu. Ia alofa ngia le atua o wha mawhana ina i tātou. A la whaile mātou pese na ulupe wa lele ko I kiunga le anga le leo I o ngā māku ngofo lole lalo. O tiuna e mulungu makua o lau whangau lea. O ki le ese street o New Zealand le I whakau apuai. E a wange koe. E ngā ruenga le lo makua lea ma kenge leo ko whaku ma le olia. Ku makalama. E o lau mai le apu le lo. Ngā vele o lau whangau whaku. Kukulau lau
Ai whakau au poile ula ia. I le makiva. Sa kau sua se kupe. Kau whai ele ngā lue ngā lea kua i salangi. Ele ngā whakia ele alofa i la makanga o le mga ngā lue. Ngā whaingi kau lang. Whai mea whane loku, whai whawalawe ai. Ani mea ngā lengu whai. Au whakau apu ia ko whakuma. Ma le loo makua leo. E anu ka vale le loo le weekend, sau ma meo pusa apu. Ia whawhai ka ngā pepa. Ia. Ulu pe ua le ma o atalo faila upe le la upe le ua le iloa tangai a te ine o lo anga soloma no mata tilo te le o saua for Yesu, amen. Ia. O le ami o le usika ia le kiunga o le ama ke whea ngai pēra vape. E langa le au I malua na suanga I le ama te whawhea. Kai, whawhe kai lau sunga kai kai. Ma muir ka ko mawhakanga. Whawhai whawhai mo. Hato uru mau. O le umi foi por pupu ales tau o se mele le mawai ia awa te alvar lau sunga ile whawhenga inga kolio ia leo whafonga o matu o whalenganga mesfore kalesia ia steimi o na o leo se saunoanga pau ia awale finangalo peo na whaali ele nei foi a fiafi e ala sao nole sunga ia whaftai tole fua. E mori le tātou tālo le whaftai male, whatu sen. O tātou mana o ilu mo le tua sunga ili. Whaiwhi au. Tasi ainga sunga ia whaftai tole fua. Le tua whaftai tele ilo walofa malo wanga le lei. Wa mātou mōi mauina lo alofa I le nei e fiafi. Wa mātou whanonglongo I le mōni mau o lau au auna, o le tina, o le mātou uso, o le tua whawhine. Whawhitei tele le tua. Awa, wa mātou langona ina. Lona soifua ngalue, lona soifua alofa, o lona soifua mātala. Mole manuia o ainga o nuu mai kālesia. Ao se aonga le leile mo I mātou uma le atuai. Mātou te whawhetei ai la ufio. O no me alofa tā ua ma tā leni esese. Wa e whataleni la ailo mātou tina. Polo mātou, po lau au auna. Ua mātou moli mawinda I le nei fiafi. Whawhitai tele le lofa le li ie. Whawhitai lo wang le lei. Mātou whawhitai foi. Wa iwilawa o le mātou wheiloa I le nei a fiafi o na o lau. Pāla au pa ia I lau au no le tina nei. Langona o le whanoa noa ma le loto whamau vau. Pai tai le tua le pai mai o lo lofa ma lo wang le lei. I le ainga atoa whapele I kālesia. O mātou moli mawina I te leo tūlāwha I ngā lava I mātou. E awai ona mātou toi whafo I le viinga. O le whamanuma le whawhitai. O no mea silisili e te whaia pēr mo I mātou umaleli I. Whawhitai mo au a whionga pa ia. Sa o mātou whanong loiu. Au fola inga. O mātou waonga lea molo mātou lumana. I mātou te mauti noa mai noa. Ala I te tau na mātou sāma vali maola ai le ola nei le li. Whawhitai nganga pa ia. Olo mātou whisoa soan si. Pe ao ina tau teva lo mātou ola whātou tua. Ma maua mātou le loto whawau vau ma le whanua noa. Pe ao mātou whitia I
i aso whapene. E mātou te langona pēle pai mai o lau whamāwhanawhananga a nganga pai ai. Si sila le mātou whawhataile li i e lo soifua na ofo atoa. Ina yo mātou te maua se awa noa i lo mālo e whawavau. Pe au mātou salamo ma whātua whamaoni i lau fio. Ia tu mau pe i lau fio le viinga, ma le whamanu le atuai. Mātou te whātu ese le li ie. A wau se i whonga lava e tumu le amasana. Mātou mala au i lau fio. E lo whangia a inga, le whanau. A whai wale a toa le nātou tausinga i le tingane. Se e lo whamangalo i le whanau. Whamangalo i ai mātou uma. Ini o mātou se moni o mātou ole. E le mātou māwhutanga malau au nei tutono le nei kālesia. O wawa le atangi e lama whawhonga alofa o lau fio le te leo taimi a mātou whātinonga le li. Ono le vai. Ma le avanga mo fio lo mātou loto mau mātou langon. I tu ina nau le nei ola le li. Mātou te wala au le li e le toto loa le pele o Yesu Keriso. Ia mamanga lo ai le i fonga lo muku le nei fiafi. Mātou te talo le li ie o mātou mautinoa o lau fio e malia ai i mātou i mea le uma le li ie. Mātou te talo mo au whamawhanawhananga o le ngata le ainga ngalua o le kālesia mai mātou uma. E maua pē i mātou uma le mawhanawhana o lau fio. Ono le ona ma le whaingatā o le o mai o le oti i o mātou a inga le li. Alo whangia nei a inga o whanau o lo tangi mai ala. Ona o le nei tala whawau le li. E iai pēlo whamai senga lo mātou tuai. Se teimi ona mātou whalong longo lea i lo feta lai mai. Le li te tala la mātou whalong. Ia, whailea ma vai manu i a inga mai mātou. Lo feta lai mai. E ala i lau au. Te le mea o le a fie le mātou talo le li ie. Mātou te vai maonge upu le li. Mātou whamoe i lau fie. E te whala vaina le mātou tālu sanga le nefia. O a fuafuanga o le mātou tina. O nao na mātou whau ma fuafua. Ai la fua i atu i lau fie o i te whatau nui. O le mātou talo lea. Ma le mātou wolenga ia lalawa ia Yesu. O le mātou wole ma le whaola. Amen. E se lua se lau fitu suma le wha, kātou pese ai. Lua se lau fitu suma le wha, pese a mai el pese. E ona tula ia tuleo le sunga i le foma i whaifi au. Mo se te whano, a wase u whamawhan whano. Ia se whiau fo i mai le tua mo i tātou le ne fiafi. Ia mai elpe se lua se lau fitu sumar wha. What's all over my name?
O le launga le swafa mamanu o le atua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ua maua le matua launga le tusi sa tātou whaitawina mai le whengenga fau. Pe teru mua mua lo ntapu mua mua. Ai wa o whiriwhiria e whai upu e whaa o te toe whaitawina. Ia iu i le tofi e le pala, e le ai se le anga o iai, e le mamai lava, o lo o teu i le langi mo outou. And into an inheritance that is imperishable, undefiled and unfading, kept in heaven for you. Ia iu i le tofi e le pala, e le ai se le anga o iai, e le mamai lava, o lo o teu i le langi mo outou. O le manatu au tua launga le nea fiafi, o lo tātou tofi e whaavavau. Our eternal, our everlasting inheritance. O lo tātou tofi e whaavavau. O Samoa, o lo tātou tofi lea mai lea tua. A wā o Samoa lo ta oto ai lo tātou tupuanga. O nuu ma lalawhanga. O a inga whanua masuafa. E wha me melo ai foi o tātou loto. Ina ia manuia matulanga le lei I teimi ma aso uma. Ia awane ngalo Samoa I o tātou manatu malangona. Ia tū maupea lo tātou atunu I mawhau whaunga. I fuafuanga ma whāta taunga I le anga I luma. O lona winga. O le aveo Samoa mo tātou tofi. O lo tātou tiute tau ave I aso uma. Ia whapena foi no tātou fia e whamanatu ma whamanatu pēr I o tātou whanau. Le tāua o lea whawai. A wā o le tofi mai le atua e ao no tātou whapelepele ma whamuamua. Ia whapelepele ma whamuamua so sa Samoa o lo soifua tu tonu la tunu. Whapea fo I tātou o lo ola I nuu e mamau. O le mea wa mauti noa, o le aveo Samoa ma o tātou tofi mai le atua, o le tofi na tātou whanau mai o iai. Ua leva o na iai tot I lunga o tātou. Ma le wha moi moi. Ia wha au e au ngā tupulanga whai mai. Ina ia tū mau le anga le lei ma le anga lofa o le atua. I lunga o Samoa I aso uma o le lumana. A whesiri mo tātou le nea fiafi. Ai whape I la le tangata Gerisian. E iei e se mea tā ua o se tofi ale Kerisiano, pe a whai wa tātou I loa wa tau sida fia ma tātou talitonu. E iei le muta anga o le nei o langa, ma o tātou lalolangi fo, o se lalolangi e le tu mau. O le fe au wha malo si au la leo le apostolo Peteru, I Kerisiano wa sala lau I Asia I titi po o Turkey, I le vaitau o le ono whāti a tau sanga o leli. O se vaitau e le I whaingo fie I le tala wha solopito lulua e ka le sia. A wā le wha matau o sauanga ma puapua ngā na whea ngai ma tangata Kerisian. E ala mai ia Roma ma le Emperor Nero. I le manatu o le Emperor Nero o tangata Kerisiano lea na maafu ai o na whātama ia I le nu o Roma. I se munga awhitele I le nā vaitau. Ma ua whapena ana ia sa I lia I la tau e whasioti, ono o lea talitonunga. O le tusi la Peteru tātou whaitau ai. O se tusi au tū I le anganga o le whaamalo si au ma le whaamawhana whana, mo le tangata whaatuatua. Au whea ngai o ia ma tofa tofonga, ma whainga tā ese. Ma ua wha manino ai Peteru, le tofi e le pala. Le tofi e iu ai le tau sinionga po le olanga
o so se kirisiano wha maoni. Wha uta i upu ar matua. Ia iu i le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai e le mamai lava. O lo o teu i le langi mo outou. Mua mua. O le winga rupu tofi lea pe na iai le ngangana o le tuspa ia. E whata tau i se matu pala pala e maua se sulimoni o se ainga. O lona winga o se taui e mauti noa lona taunu unga. Ma lo a fi le wha maoni o le na te awina le tofi. E pei ono wha maoni le alofa o le atua i le toi tu manu malo o lona ano pele o Jesu ke riso. Mai le oti maratu mau. Ai mei se le whanau fauina ai o tangata whaatua tua uma ia te ia. O le tofi e le pala, ma e le ai se le anga o iai. O lono winga. E le mawhai e se malosi po se mea lawe e tasi o na wha le anga ina pe wha le anga ina. O le tofi e mama i lona atua toa. O lo au mai e se ata i le langi i lunga. O le nofuanga e pito sili o na mama. Mapa ia i lona atua toa. I le mara mea muni. O le tofi e le mamai lava. O le tofi o lo teu i le langi. O le tofi mo le tangata kerisiano e iu i le langi i lunga. O le tofi e le peu se fungala au i eile temi e mamai ai lona matongo fie. Ai o le tofi e tu mau. O le tofi e whavavau. Lona la le lei ma lona mamalu sidi ese. Sa manino lava. I le manatu na apostolo Peteru e teu loto ma teu fatu le kerisiano lona tofi lea. A teu loto ma teu fatu le kerisiano lona tofi lea e maua lea e ia le loto tele. E maua loa e ia le mawhanawhana. E maua loa i la tau le mauti noa. E whea ngai ai ma whaingata ma pua ngā SS. Au ngā o le tofi e le ngata i le lalolangi ma le ola nei. Ai o lona taunu unga ma lona atuanga. O le langi lunga i le ola tala atu le oti martuka mau. Tali tonu sa manino fo'i a tā vita. Le tupu o Israelu le fai salamo o le olanga nei e iai lona mutaanga. Ua whaatusaina e ia le tangata e pei le mutia o na aso. A angi mai le matangi o pua ngā ma whaingatā le olanga. Ai meise le maliu ma le oti. O na le toe wa ai lea o ia. Ua le ai lava. Ai tasi lava le mea na mauti noa ia tā vita e mai le vavau se i o whavavau o le alea. O le alofa o le alii le atua. A wao le alofa lea e whaavai ai le amio tonu le atua i lana whanau. E whaavai ai le amio tonu ma le wha maoni o le atua i au ngā tupulanga whai mai. Pe a whai la tau te tau sia lana whea ngainga. Ma mana tua ana poloa inga e wha tino ma olai. A tonu ma whai ona tātou wha pēr. Na sila fia e tā vita. O le alofa o le li le atua e le ma whaia le oti ma le tu ngā mauna manu ma lo iai. O le alofa e whaawau i tala atu le nei o langa le tu mau. Ina ia mafuta pēr le tangata na whaia le whaatusa pa ia. Ma lona atua o ia wha moe tasi iai. O saa finga lava o le tupo o Israelu. O le tangata o le atua. Wa maasani ma maafana lona mafutanga maleri. Sisters and brothers in Christ, this is the message of the gospel for us this evening. The eternal inheritance for us all as Christians is life with God and his faithful believers in heaven.
a life everlasting, beyond this life, beyond death and the grave. It is an inheritance that is pure and full of God's glory, God's beauty, and God's majesty. It is an inheritance where there is no longer any pain, no longer any suffering, any sickness, death, or disease. It is an inheritance where we will be able to live with God in all his fullness, as he intended for us to live from the very beginning of his creation, where we will walk and talk with him, where we will serve and worship him in all that we do. It is an inheritance that is awarded to all who believe in Jesus Christ as their Lord and Savior. For only through the love of God and Jesus Christ have we been renewed and redeemed as his people now and forevermore. It is an inheritance that does not decay. It does not have an expiry date or best before date, because it is an eternal and everlasting inheritance that the eternal and everlasting God has prepared for us all. Yes, let us mourn. Yes, let us weep and cry for the passing of our mother, Failagi Uta'i Tusa. But let us also rejoice, and let us also praise God, for as a faithful servant of God, she has gone before us and entered her eternal inheritance. The eternal inheritance that is ours to receive if we remain faithful to God and repent from our sins. Le pa ia o a inga na lua, le whanau, whanonoa, whapea le mamalu, pa olo mangafa uo ma au me mai, le ka le sia sa pele ia Failagi Tusa. O le whe au ma whana leo le tala le lei mo tātou le nei afiafi. O le tātou tofi. O le tātou tofi e whaavavau. O le langi lunga. O le tofi na tāpena ina le atua, e ala ilona lofa tu noa mo tātou uma ma le lalolangi angsala. E ala le soifua atoa toa ma liu ma toi tū manu malo alona no pele o Yesu Keriso. Mai le oti ma le tuka mau. O le tofi e sili o na atoa toa ma le lei. A wā o le tofi na saunia e le atua mo tangata uma e tū mau ia te ia. I le whātua ma le salamo whamaona. O le tofi e le whaalangolango i so tātou le lei o so tātou atoa toa. Ai wha moe tasi i le anga le lei ma le alofa tu noa le atua. E ana le wha tasi mai o lona nganga ia i tātou. O le nganga e wha maa whanawhana. O le nganga e wha maa losi au. O le nganga e wha tamau a inga inai tātou. O le tofi e le pala. O le tofi e le aise le anga o iai ma e le mamaelo na ato toa. A wāo wha moe lava le nāna whaia i tātou i le atua le amatanga. Ina ia tātou mā futa wha tasi maia i le ola wha vavau. I le ola e maua a tiri lava. O le tofi lea wa sapi ai lo tātou tina ia Failagi. Ma saa ai maa o mali. A wā i ula na tausini onga. O lo ia u mau pēr whātua ia Yesu Keriso. Ma lona wha moe. I le ola whātasi maia. Ma le au whātua uma. I tala atu le oti martuka mau. Whetalai Yesu. O wa unei le ala ma le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le tamā. Pe a le ui mai iatea. Ia whape nāna tātou tūtū mau ia Yesu. Ina ia wha maa whanawhanina i tātou e le atua.
I teimi maaso whapenei. O lo fisoa inai o tātou whātua I pe au mamatangi malolosi o le nei o langa. Ia wha meise pēr lea nganga o le atua. I le pa io ainga na lua le whanau whanonoa. Ma pēr le mamalu I pe olo mangafa tau le tina. O mai masani se o lava I tātou e kālesia sa pele ia tei. Ia tātou vi ia pēr le atua. A wāua iei lo tātou tina ia Failagi Tusa. I lona tofi e whaavavau. Ono Yesu. Amen. Wa afani le wal. Mo le ise teimi e whaisa ulaunga. Ia ai leanga o le iei le whaapopol taita. Ai o le a tau aina upi I amais saunoanga mo le ufa mawhanwhana. Peo na saunoa le tātu tofififilia o le nipo. Pe a saola u mātau nei saunoanga muli whapea. O le tātou tofi, o le manuia I le ola e whaavau, ona o le alofa e whaavau o le atu. Our inheritance is eternal life, life everlasting, because of God's everlasting love. O le au tuli mtanga o lea, a tonu e maua ise so swani, ia mo le nei lava taimi ua, sa ule malulu. Ai le anga I se tala I le tūlanga o le everlasting love o le atua. Ia malifitena inga malitele o mea le haafia I so I whangoa o tātou I neon po. Yes, God's love is everlasting. But how can we reconcile God's everlasting life? Love for us in life, and God's wrath, which we see happening all around us in the world we live. Whapefe ona, whaisitali ia me. Wai a maua se tali, ona maua lea se fisoswani, o se mawhanwhana mo I tātou, whea ngai mo popoanga, a misi nei me o maliu. O le tali pe a whai e, mwhai ona whaisitali. E mawhai ona whamatala le white ina inga lea. I lea lofa everlasting o lea tua, ia malona raf. E tu mau pea, pe fōlinga white ina I le tātou o langa o aso whaiso. E mawhai ona maua se fisoswani, I le tātou I loa. Wha moe moe le a whaifo e fisoswani, mo I tātou le nea fiafi. O le ese senga o le tangata ma lea tua. E ala ona peye e fitena. Le lofa o le atua, e tu mau e le liliu e whaavau, ia a alona toa sāfo I le isitu, ona o le tātou le maan malama, I lo tātou ese senga ma le atua. O le mafuanga, ia au te mantua le whamtalanga e le atua I perfetto Hosea. Ina ua toi suilo na finangalo, o le ale olon to saia Israelu matu. Ona whapele o le fitala inga le atua. O le mafuanga, o le fōringa ua toi sui eilo na finangalo. A wā o le atua. Ai le o stangat. I am God, not mortal, not human. Ese mamau me I e lua. O le atua e sa o loto mai vai-vainga whaatangata. E le sai tia I la ngona mawinga o le tangata o aso whai so pe on tātou māsani ai. O lona alofa e leo na o se mea o le fia maua mai ai tātou.
Ia po se mea foi o lae le o maua I le atua e le ai. Ai ona o le nau o le atua. Ina ia whātu mauina le lei ma le manuia o le tangata. Ia peia o na iai le amtanga. A o le I o mai le oti I lua I tangata. Peia whapena se la ngona. Le nau ia manuia le tangata ma mea umal fofang. Le ala tātou te ilua e sao mai I loa. Ia pēr tātou te iloa lo mawai. I le whātinonga o lona toa sao. O lona alofa whamaoni malana mea tōng tātou iloa ai. E tua wanoa le atua le tangata. Fili e whaila na ia whaiunga. Ai maise foi. E sele aia I le unga o ana filifilinga e whai pēle le foi. O lona winga. O le toa sao le atua e mafua ilo na natura, e mafua mailo na natura whale atua. O lo whaatino ilo na lofa whamaoni I lana fōwhanga. Le e whaawau I ale o langa o le tangata. Our life eternal until Christ comes back again and will settle in heaven that He will make for us anew. E leo se toa sae o se ita e whamoe. I oso whaamai malosi ini ti o taimi. Ai o le whaamahoni o le lofa o le atua. E le ma whai o na avesea. Ia tā lofa pe ana whapea tu se le lofa o le atua ma le lofa o le tangata. Se manua hape ne ua le vau ni tātou le ai. Ai o toa sā o le atua o whaalia ai le lofa whaamahoni I le pai mai e whaatonu maoa I whaasala. Ia ma whaola le tangata, mai le maalosi o le angasala o le lalolani. O le whaailonga o le ngā lulu e whaatasi o le lofa whaamaoni o le atua. Ia malona to sā, ina ia manuia le tangata, pe ona fina ngalo ai le atua I le amtanga. Mwhai fwon tātou whape. O le lofa e la vea I le lofa tū noa, ia ma le to sā o le atua. There are two sides of the same coin. E tutusa I le ngā luenga o lo, ngā lue ina ai fina ngalo le atua. Ina ia manuia le tangata, tātou wola manuia. Ia mai se te whia ngai ma, tūlanga o leo o mai o le maliu. Le neia fiafi ua, tātou o mai e manutua I le fia. Ma le whaafitai le soifua le tina e Failagi Uta'i Tusa. O ka se tele o tala mahanai e tina, tātou maua, e o mai mo tātou. Tina e loto maulalo, ai tōlo na loto. E whinau e sa ili malo, pa moe e manuia lana whanau. O le tina e le mawhai o na mau se avanoa. Sa ili ai se mea fia ma manuia I le ainga. Tātou te leo toi pole se oti, pe a whai tātou te ilo. O le lofa whaavavau o le atu, e le ai asif tēna inga ma leo o mai lona to sa. Tu sa lava po o a whaina I le soifua tātou wola I neona po. A hawha ua tātou mautino, e ui ne wholinga e sa wā. Ia pe whaalau lau tutu fo I le pule le oti. I lona pai mai I tātou I le tele o teimi. A le tāo fia I le pule a le atua. E le tāo fia I le pule a le atua. I le whaatinonga o le alofa e whamaoni. O le alofa e la veai. Ina ia maua e tangata uma le manuia I le ola e whaavavau. E ona maliu ma toi tua I le tātou li I Yesu. O le tala fia lea, manato e whaapopo, e le tātou tofi mai le atua, ina ia tātou maua la manuia ma le ola I le whaavavau. Tātou te o ma le fia, mautino. E le mawhai o na tā fia se malosi o iei le lolangi nei. Pe o le oti foi po le tunga mau. Tātou te le tau pole ai le oti le taimi, ma le awala e o mai ai, I lo soifua ma lo uola. Ai po pole le tangata. Po fele mea le ato tua nei, I se taimi o momua. E ui foi le
pe leo maftanga ma le faulu ma mau le lof ia ele ta fi ai le pule ho pe a ola va ina vo le mati saul fo fo le fatino ino le lofa fa maoni o le lofa tuli lo le lofa la via o lo mai o au mo tatu lima le life eternal life everlasting ona le lofa le tu mau le liu ai o le fa va o le fatinonga le o lo na lofa fa maoni ile le lolangi ma le tangata na ia fai wa o ia o le tua ai le stanga I am God as he said and not human le ainga le ne fiafi ia mai tatou so ia le tatou fa no eu mai fo tatou taimi e o tatou te fa meo pe mui ile tele o le o mai o le otima fielo so i fua mo tanto wola o le meo o to masani mo tanto masani a le tala fifi ile se me fte nai le lo fo le tua mo le tele o po nga ia tanto te maftia a le fa alinga mo tanto o le ato to le lo fo tu no le tua o fa tasimo lo no tosa ina ia fa sino tonu tanto le mo le ia tanto lo fina ngalo le tua ina ia le fano se tasi e fatu tua ia te ia maua le ola e fa le o vala au mai tina e ur fale tu ele manuia o lo li fa pe foi mo tanto tanto tal ma waso no fuanga il maota e fa va sa unia mo tanto no Yesu amen tanto fa il pese lo se lau lo sfumul fa lo se lau lo sfumul fa yes.
Mo le atu whaftai le on sa mai tātou sauninga whale ainga le ne fiafi. Whaftai foi mo tātou o whai pese. Malo mo vi ingo o le atua. Le ngal foi whaftai. Le au waar tale le leil le fiafi. Sunga I whai whiaum, sunga I awa. Ia mo le whiau fulfola. Ia ma tātou tātou sanga I lumo le atua e. Tātou noa wai se mele o tātou mau whātasi. I le nea fiafi. Ia wani me o le lei mātango fie. Whai mawi inga o tātou tamai le langi. Ai manu tele le tātou tāpua inga I taimi o toi. Le a tātou whaiu I le talo. Ua umala mātou tau mawhai atu le li ie. Se vi inga mola o fio ala le nei. Lotu whale a inga. Au mātou te talo ina ia whaonga ina pēr lo mātou le ato toa. Ina ia I se mawhan whana e maua. Ina mātou loa mautinoa. Me a lofa le tina sa ia fua I mol whanau. Whasoa fo I mol o mau mea mai. E mai se I tonu a inga ma le kale sia. Aula mātou sao ni e whaise malo longa. A tau malau fio I teimi o toi le nei po sao ni e fo I mātou. Mo toi sao ninga o le tina I se aso o mua. Te tai e lo mātou wola. Ia tu mo mai o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau. E lātou uma o lau fia maua. Le mawhanwhana ma le fisosoani o longa. Le manuia ma le file mu. O le alofa ma le anga le lei. O le mawhtanga e mawhanwhana ma longa. Nei se yo o il whaavavau, ia whaavavau lama. Amen. Ia, kau ia inga, kongi pā kau le avele, whia au kau mori mori ringa ia fiafi. Sa whia ngai male ka mā pensiongi, ia e maise le au waa. Kau whai ngai whaafonga le langi, ka pua inga male sa ungi inga o ringa ia fiafi. A o pa ia o a inga ma pa ia o ringa i pō. Ia ia ise kaimion ka kowo ore iai, a o lo kulai. Ia e whai masui o le kalesia e wāla auaku ma le whaara o kele. E pa ia o ainga. I whai whi au mangi whale kua o ka kou mafuka ringa ia fiafi. Ia e whapea fo ingi wō ma e mahasangi. Ia po ai lavo o ringa i maoka. Ia lewa ka penga i le kalesia i paputoe toe nei. Ia se maru o le fiafi. E le kalo a kuai ka kufelo a i kuai le to fuola. Le holo roi kua. Ia whai mangisi ka kou kala mangisi mo le mau. Ia malo whaara o lava whaftai.
cannot express the love I feel inside. You're the pillar of my love, the reason why I give this world a try. And I just wanna say thank you, Mama, for the pain that you dread and the tears that you shed for me. Thank you, Mama, be queen of my life until the day that I die. You're the best thing that ever happened to me. That's right. Oh yeah. You always told me to put God first in my life and always remain humble, no matter how high the tide. There is no way to pay back all of your love. How you gave it all for me and taught me how to pray down on my knees. I wanna say thank you, Mama, for the pain that you dread and the tears that you shed for me. Thank you, Mama, you be queen of my life until the day that I die. You're the best thing that ever happened to me. I wish you could live forever and anything you wanna be the provider. Oh, Mama, I want the best for you. My Mama, you know I love you. Oh, with all of my life. Oh, thank you, Mama. Oh, I will never forget. No, no, you're the best thing that ever happened to me. My mama, I'll never forget all the love that you gave, all the pain you had to face. Only you was there in the rain. I know that I will love you for the rest of my life. Oh, yes, I will, as God is my witness. You will live forever.